Ay, Apo, kaasiam kadi dagitay managbasol. Ania dayta kunam, Belen? Ulitem man. Ikarkararaganka nga kaasiannaka ni Apo ta managbasolka. Kayatmon sa aya ta rubirrubek dayta ngiwatmo? Apo, daytan, Apo, rimmuaren daytay pagiging satanistanan. Wow! Banal? Hoy, hindi lahat na nagsisimba ay banal. Isu nga talnaannak man sika, Belen. At least ako banal, sika ngay. Banal-banalan kunam a. FYI, banal din ako. Adda ngarud met ti banal nga makikamkamalala ti nadumaduma nga lalaki dita. Siak, may angalka. Banal din ako, ta madalas akong lumuhod sa harapan ng aking mga santo papa. Happy. Ay, Apo, pakawanem daytoy nga babai. Umapalka lang, ta sika nga babai nga nabayagen nga hangaw-awidan ti lakayna. Isu ta kasta ti ugalim ta nabayagen nga katikagmo. Excuse me, haanko nga kasapulan dagita. Excuse me your face. Agpayso met gamin, di ba? Pimangka met gamin aya. Imbag kaniak ta adu ti mangayat kaniak. Isu nga ma-enjoy ko ti life ko. Apo, Diyos ko, pakawanem kadi daytoy nga babai. Pakayangenyo, Apo, ni Belen ta nabayagen nga awan sibugna. Bastoska nga talaga. Naa, siak pay talaga ti bastos aya. Ket dika mangan-anon ket ti la adda ti ibagabagam kaniak, tapos tatta siak ti ibagam nga bastos. Dika pay ayamanen aya ta ikarkararaganka. Apo Belen, no sika met la mangkararag kaniak, saanen. Baka mas lalo pay mapuoran diay kararuak diay impierno no sika ti mangkararag kaniak. Madi dayta nga ibagabagam sika, talaga nga dakeska nga tao aya. Wag mo nga ako babagabagaan ng kasta ta dakay ngay koma. Ammoyo dakay nga apostolada, dakay nga agkakadua. Kilala kayo ditoy Barangay Nagsusuan, haan lang gayam a nga ditoy Barangay Nagsusuan, pati ditoy ili tayo nga Santa Pukaw nga nagalas ti ugaliyonna. Puro kayo ipokrita am-amin. Kundi igkem kayo met ti rosaryo kada, kundi kararag kayo kada, kundi serbi ti simbaan ngem diyo maammo ti agpakatao. Haan nga kasapulan nga mangilangen-langen kami ti papada ti ug-ugalienyo nga tattao. Dayta tay kunkunak nga sa sobrang pagiging makadiosyo, nalipatanyon ti makipagkapwa-tao ng tama. Haannak man nga sersermonan, asinoka kadi lang aya? Dayta tay kunkunak manen ket, nangato nga taltalaga ti purwayo, kunayo lang man no dakay la ti pudno nga tao. Sayang lang ti orasko kenka. Ay, aman talaga, uray siak sayang orasna. Awan met ketdi koma balakko nga mangpatol iti kasla kenka nga kandidata ti pagkasanta diay Vatican. Numan pay agbalinak a santa, dikanto pulos. Basta, no agbalinkanto man nga santa, tupraakto datay rebultom. Pwe, tanga. Tsaka. Wow! Pintas! Talaga ba? Nakababain tay pintasmo. Makapainsulto. Ay, Apo aya. Kitam atoy, isu mangin-una ngem isu ti maasar. Ngem kasla mailiwak sa nga agbalin nga banal. Nabayag metten nga panawen nga diak nagparintumeng ket.